Pertama, sama-sama tanyoe pujoe Allah dan meuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim keumuliaan lôn tuan pada gurée-gurée banmandum nyang na beusama geutanyoe, dan dayah gurée majlis taklim, kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Raja Imum Masjid, kepada seluruh perangkat pemerintahan gampông, kepada seluruh para jemaah sekalian, kaum mak, kaum ayah, dan kepada seluruh aneuk-aneuk, adik-adik dan generasi muda, harapan masa depan agama. Deungon takdir Allah, lôn tuan bak malam nyoe ka trok lom, trok ngon keu nyoe. Trok ngon keu, trok nyoe ka trok keunoe. Uroe nyoe ujeuen. Nyang malam nyoe, noe hai lé gohlom na ujeuen. Alhamdulillah, deungon takdir dan iradah Allah lah, tanyoe meusapat di sinoe malam nyoe, tamohon sama-sama bak Allah. Peue nyang talakukan malam nyoe beubeureukat, beumanfaat untuk masa depan tanyoe, masa depan dunia dan akhirat. Acara nyang tanyoe lakukan dalam rangka taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah taperingati sidroe hamba Allah nyang paleng sempurna dari seluruh makhluk Allah dan paleng mulia. Nyang paleng mulia di sisi Allah. Nyang tugas menerima wahyu dari Allah, menerima tugas dari Allah untuk peuseulamat manusia, peubahagia manusia dunia dan akhirat. Meunyoe dunia, kadang-kadang manusia na cara droe untuk mencari kebahagiaan. Tetapi untuk akhirat, tanpa na utusan Allah, tanyoe han tatu'oh peuseulamat droe. Karena han akan tateupeue peue masalah mulai lheueh maté tanyoe. Lheueh takeubah donya nyoe untuk seulama-lama jih. Maka Rasulullah neuutus untuk membuat manusia bahagia dunia dan akhirat. Kon donya tok, tapi juga akhirat. Ha, kon akhirat tok, tapi juga dunia. Hasanah fid dunya wa hasanah fil akhirah. Baik di dunia, baik di akhirat. Ngon peue neupeubahagia manusia? Pertama, deungon neubri ileumèe nyang neuwahyu lé Allah lewat Jibrail. Dan nyang keudua, deungon akhlak nyang berhasil setelah na ileumèe. Maka, ileumèe dan akhlak nyan seubeuna jih nyan modal manusia bahagia dunia akhirat. Kon harta nyang mencukupi, nyang melebihi, kon fasilitas udép nyang membuat manusia memiliki hati nyang bahagia dunia dan akhirat. Tanpa ilmu, tanpa akhlak, manusia han bahagia. Maka Rasulullah pernah peugah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja aku diutuskan untuk menyempurna akhlak manusia. Peugét akhlak nyoe kon persoalan kecil dan kon persoalan gampang. Tapi persoalan yang sangat berharga dan persoalan besar, sehingga payah neuutus sidroe rasul yang paling sempurna. Meusoe-soe ié peugét akhlak. Meunyoe manusia hana akhlak, pasti udeb nyoe bermasalah. Tanyoe meunyoe tatu'oh pakiban gambaran akhlak. Akhlak nyan kon cuma tu'oh peugah haba leumbut, teutapi juga le hal-hal laén nyang meujadi gambaran akhlak. Sehingga rumusan akhlak nyang geupeurunoe lé Nabi, pakiban cara manusia mampu kontrol selera nafsu, kontrol emosi sesuai dengan rumusan-rumusan agama, ikut aturan agama. Manusia punya selera, manusia punya emosi. Kadang-kadang kelewatan di dalam selera atau hana selera sagai-sagai. Emosi meunan cit, kelewatan emosi atau hana emosi sagai-sagai. Gohlom geukheun manusia berakhlak, meunyoe apabila han sanggob geutanyoe takelola, takontrol selera dan emosi sesuai lagée kheun agama. Nah, tanyoe na emosi, pat nyang geuyue emosi, pat nyang bék, lagée geutam. Meunyoe ka geutam lam agama, nyan han, meunyoe geuyue, nyan emosi. Lagée peue peugah lé Imam Syafi'i, "Man istaghdaba wa lam yaghdab, fahuwa kal himar." Siapa yang dibuat marah, tetapi dia tidak marah, itu seperti keledai. Ya. Igoe nyan hak jih beubeungéh, tapi bak teumpat beungéh, han item beungéh, nyan keuleudée. Teutapi, meunyoe beungéh ka kon bak teumpat nyang geuyue beungéh, nyan udah biasa. Kiban cit nyang beutôi, harus marah kapan harus marah. Jangan marah kapan jangan marah. Maka geupeugét teuk aturan ileumé agama. Ha. Ikuti agama, kheun agama, ikuti ata nyan, nyan ka gét akhlak. Selera lagée nyan lé. Selera. Nyan harus ikuti lagée selera agama. Lagée aturan agama, kheun agama. Selera makan, selera minum, selera berbicara, selera mendengar, selera untuk bergerak, selera dia, pokoknya seluruh apapun selera-selera harus kontrol sesuai dengan agama. Untuk kontrolnya, nomor satu, makhluk yang paling sanggup kontrol tepat, han leubeh, han kureueng, sangat terukur, nyan keuh Nabi. Laén bak nyan leubeh kureueng. Maka lam hal nyan, han mungkin manusia gét akhlak meunyoe hana ileumé. Ha, hana ileumé. Sehingga kontrol selera termasuk sahabat, nyan masuk lam selera. Tanyoe watée selera sesuatu ék tasaba, ha, nyan dikheun mampu kontrol selera. Ha, jadi mandum nyan barô tatu'oh beuna ileumé. Maka wajéb bagi ureuëng meuiman, Beuna ilmu akhlak, ukuran standar fardhu ain. Nyang ilmu akhlak nyan geupeunan lé ulama dalam rumusan ilmu tasawuf. Han tatu'oh ilmu akhlak seubatas fardhu ain dosa. Nyan payah beuet. Meunan cit ilmu akidah, tauhid, meunan cit ilmu ibadah. Nyang inti jih, akhlak nyan adalah modal manusia bahagia dunia akhirat. Manusia buruk akhlak, adak beuna ibadat, teutap geupeugah asoe neuraka. Karena na keujadian masa sahabat. Sidroe ureueng, sidroe sahabat jak bak Rasulullah, "Hai Rasulullah, ilôn na jiran lôn, na teutangga, leupah Jumat geuibadat. Geupuasa keudroe, kon puasa wajéb mantong, puasa sunat nyan rutin. Watèe malam geuibadat keudroe, gob deungon ie nyang geubeudôh, geuibadat keudroe. Teutapi, gobnyan leupah meuganggu jiran. Tutoe geuh membuat jiran teutangga hana nyaman. Gadôh keubahagiaan teutangga karena akhlak nyan." Iban Rasulullah, dakhalan nar, tamong neuraka. Jadi dosa buruk akhlak nyan leupah raya, kub jai. Maka meunyoe peureulèe jeuet keu asoe syeuruga, i donya nyoe tanyoe harôh lagèe akai asoe syeuruga. Nyan lam syeuruga nyan kub gét-gét akai ureueng. Leupah gét-gét akai. Ubé na nyang gét-gét akai keudéh meusapat lam syeuruga. Jadi, meunyoe peureulèe tamong syeuruga, nyan tanyoe akai lagèe akai asoe syeuruga. Peugah. Meunyoe hinoe donya nyoe, nyoe meusapat. Asoe neuraka pih na inoe, asoe syeuruga pih na, keu inoe meusapat, gét akai pih na, brôk akai pih na. Karena ka meusapat inoe lam donya nyoe. Jeuet jai, jeuet keu hireuen keu. Geutanyoe meunyoe ta-eu ureueng brôk akai, kadang sidroe teuh meunan. Hana inoe ka meusapat. Boh-boh asoe meusapat inoe. Asoe neuraka pih na i donya, asoe syeuruga pih na. Maka Nabi ban tapeugah bab akhlak nyang mandum-mandum nyan habéh malam nyoe. Nyang tapeugah ladôm. Maka Nabi na trok sidroe sahabat. Jak tanyong bak Rasulullah, "Hai Rasulullah, ausini." Ya Allah, hai Rasulullah, neuwasiet keu lôn. Wa aqlil, tapi bèk panyang-panyang that. Beupaneuk, neuwasiet keu lôn beupaneuk, meunan ramai. Meunyoe panyang that, cawa-cawa dah ulèe tu. Beupaneuk. Ha, beusingkat mantong neuwasiet keu lôn, untuk lôn beuramal supaya lôn tamong syeuruga. Peugah lé Nabi, "La taghdab, jangan marah-marah." Bèk beungèh-beungèh. Mungkin ureueng nyan jiteupeue lé Nabi emosi teuga that. Sabab Nabi geuteu'oh ureueng watèe geunaseuhat teupat sasaran. Teukalon nyan ureueng nyan kuat that beungèh. Nyan kah nyang paleng gèt amal keu bèk beungèh. Ha. Ladôm trok ureueng, tanyong peue amai paleng gèt, jak muprang fisabilillah. Prang sabilillah. Laju prang sabilillah. Teuh amal afdal, prang sabilillah. Na ureueng laén lom tanyong, "Rasulullah, lôn rencana lôn jak muprang. Neupeurôh lôn na keulompok prang." Tanyong ju kah na ma keunan, na yah keunan. Meunyoe na ayah ngon mak keuh, berbakti kedua orang tua. Bèk meupeurangka. Nyan leubeh gèt keu kah. Pakon geukalon jih han cocok ureueng muprang. Teungoh watèe geutrok keudéh, hai manja, manja ngon mai, ureueng hantom susah. Watèe hadapi musoh, ingat keu mai. Nyan keudroe mantong plueng, ureueng laén ipakat, ipakat plueng. Beuyo goe-goe, maka ka habéh. Maka, geupeugah lé Nabi, "Kah bèk nyan beungèh." Lheueh nyan na sahabat laén lom, "Peue amal lôn supaya lôn tamong syeuruga?" "La taghdab, jangan marah." Peue sabab marah nyan? Amal nyang paleng gèt, karena manusia, manusia nyang brôk, akai brôk, nyan umum jih dimulai lé beungèh. Nah, ghadab, marah. Sabai tanyoe watèe beungèh teuh, nyan beurangkaban jih. Tinggai kheun beurangkaban putéh, dosa tinggai tapi nyan watèe ka teuuwöng. Nyoe kan? Atan kon-kon beutôi, teuka beungèh. Nyoe ureueng inong watèe beungèh lakoe, geutaleueng, geutaleueng. Padum geutaleueng siribèe. Nyan tiap lé nunggu. Yue lagak meunan lé. Watèe yue taleueng, padum peureulèe. Lhèe neutaleueng, meusiribèe pih jeuet. Teungoh beungèh geuh. Lheueh nyan baru teudahe-dahe geulom. Ka puléh beungèh, kan? Nyang bunoe siat ék lé ju. Kan? Ya, meupadum-padum uroe kamoe bah pikiran. Ka abang adik lom, ka agak lom. Ka agak lom, dan ju lom, nyan dudoe taleueng-taleueng lé keuneuk woe ju. Ha, ka mita cara ujeuen langsong woe. Meudeh meunyoe reuncana geumeugöt, keupeue, keupeue geumeudeh-meudeh. Nyoe na reuncana meugöt. Meunan cit nyoe na reuncana lakèe meu'ah. Keupeue beungèh tadi? Nyoe hai teupeu'ah siat. Beungèh lé lom lakèe meu'ah lé lom, beungèh lé lom lakèe meu'ah lé lom. Meunyoe reuncana lakèe meu'ah, peue beungèh tadi? Hék mantong. Jadi hana reuncana lakèe meu'ah lé. Ya kan? Nyan mandum-mandum teujadi pakon marah. Watèe marah, peurtama risiko keudroe, nyan risiko keudroe. Sabab ureueng watèe beungèh cenderung peurtama menyakiti. Ha, menyakiti. Watèe menyakiti, karena ureueng teusakiti. Watèe ureueng teusakiti, hai geuteun, geubalah. Ya, watèe geubalah, ka sakét lom. Ya kan? Dok balah-balah ju, teng tong, teng tong, teng tong, inan ju. Ang ing, ang ing, dia awak nyoe tadi dulu. Ya kan? Seumbeuhnya dak punya akhlak nak kontrol marah. Maka Nabi geupeugah, tanya lé sahabat, "Hai Rasulullah, kiban cara Allah bèk beungèh keu lôn?" Supaya peue amal nyang lôn peubuet supaya padam marah Tuhan. Peue jaweueb Nabi, "Kamu jangan marah-marah." Nyoe ka hana beungèh-beungèh, nyan Tuhan nyang beungèh. Tapi nyoe ka beungèh, keudroe ka peubuet nyang rhot keu beungèh Tuhan. Peurtama, ya, tanyoe na ék kontrol beungèh, marah, pasti menjadi pribadi yang sensitif, cepat tersakiti dan menaruh dendam di hati. Ha, sakét até tu, sorry. Teuka bin sakét até, kan? Ya kan? Na ureueng beungèh hana sakét até? Nanti, asai ka beungèh, ka sakét até. Watèe sakét até na bahagia? Nah, ku bahagia droe, uroe nyoe. nyoe sakét hati. Nyan hana. Pasti tanyoe hana bahagia. Jadi geupeugah, semenit anda marah, 60 detik hilang kebahagiaan. 1 jam, 60 menit hana bahagia dia. Ha, jadi peugah tuha dia kan. Beungéh tadi. Ha. Maka geupeugah, watée beungéh, laju jih sakét hati sehingga menyimpan dendam. Nyan lé phon beungéh dosa, dendam dosa. Tapi dosa nyan meuaneuk lom jih. Nyan han takontrol. Han takontrol dari beungéh, meuaneuk meucabeuet. Ha, ureuëng peundendam. Ha, atau kheun hiqdun, orang sakit hati, nyan karena geutanyoe ureuëng han mampu mengontrol emosi dan han mampu mendinginkan hati. Hati peudingin até. Ha, lagée mesin na ampere bak mirah hai duek lagée nyoe. Hai kontrol, hana kontrol. Ha. Watée han peudingin até, ék dengki, nyan ka gadôh status ideal keu ureuëng beriman. Karena Nabi pun neupeugah, "Al-mu'min laisa bihaqud." Orang beriman itu bukan orang yang pendendam dan sakit hati ke orang. Nyoe ureuëng meuiman nyan hana sakét até. Ureuëng paling enjoy, paling bahagia, okey. Hana mungkin gitu. Tenang. Sabab brat dan sakét até dia. Sehingga tu u muka itu jitro di. Ya kan? Boh ureuëng watée sakét até. Nyan tanda hana mangat, muka na kan? Na teublah muka. Ha, lé teublah, na teublah muka. Beureuséh lagée ureuëng toh ék teuk. Jak WC, lupa baju bawah sawo. Nyang tu meunan hi muka ureuëng sakét até. Kalau ureuëng nyang toh ék teuk sana. Nantong. Nantong. Bukan nantong, neupajoh jubah sawo putéh meulhèe boh. Ha? Nyang tinggai jak WC, ngeumé ceureumen, ngeulheueh. Keubeudoh, muka ureuëng sakét até. Nyang gerak hi, na cari dia. Ada cari. Na sakét até. Nyang duyang-duyang lah, na ke, na hi tu, ada cari tu. Ya, sakét até, ya. Dumoh-dumoh di ura hi, ya awak jih. Gincu na. Maka geupeugah, marah menghasilkan sakit hati dan dendam. Dendam mengakibatkan timoh lapan perkara akibat dari hal-hal. Nyoe inoe item jeuet mantong, item gét ka gét hi teuh. Hana peureulèe luwah lé. Nyoe lheueh beuet malam nyoe, nyoe teungoh beumubah tu. Ha? Tanyoe ka sakét até, nyan timoh lapan boh peukara dosa nyang bak tanyoe neuraka. Gara-gara geutanyoe sakit hati, dendam karena han ék kontrol marah. Peue-peue nyang pertama? Nyang pertama, jadi pendengki. Nyan tanyoe meunyoe ureuëng ka sakét até teuh, leubeh galak teuh beukeumah. Ya, beurugoe, beusakét, beumeucéng panyét. Ya kan? Beususah, até ka seunang nyan ka susah teuh. Até ka seunang jih nyan ka susah teuh. Ka sakét até ku ka seunang nyan. Ha. Dak eu mantong jih khem-khem nyan ka lom teuh. Beureubat tanyoe jadi pendengki. Jadi keu pendengki. Dengki keu ureuëng nyang geutanyoe benci. Pakon benci? Karena terlalu cepat marah. Éh, beurata, dudoe ka hamé uroe. Watée hamé uroe, nyan timoh jeuet keu peundengki. Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatabah. Peundengki nyan, dengki jipajoh ubena amal keubaikan. Lagée jipajoh kayée tho di apui. Uroe akhirat, woe, rugoe, bangkrut, hana hai. Mana gata ibadat jameun, habéh tutong buet dengki. Hana jikubur, ka jeuet keu abée, ka jeuet keu ngon. Ha. Nyan nyoe tabeuet bak dengki panyang lom ni. Bak li tu, bak dengki. Dengki nyan ngon syaitan, ureuëng dengki ngon syaitan saban. Jadi bak surat Al-Falaq, "Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad." Payah meulindong ngon syaitan. Daripada makhluk paling brok, meulindong bak Allah. Meulindong bak Tuhan dari makhluk-makhluk yang paling jahat. Dan juga dari ureuëng peundengki, hidup brok. Ha. Nah, nyan nyang pertama, peundengki. Sehingga tanyoe watée jeuet keu peundengki, selalu ingin ureuëng laén beugadôh nikmat, hawa keuteunang gob, susah keuteunang gob, teunang keu susah. Ha. Susah melihat orang senang, senang melihat orang, nyan tanda até dengki. Nyang paleng brat galak ateueh beugadôh nikmat gob, nyan keuh gob nyang tabeunci. Nyang hamé taeu, nyan hana jeuet, beujeuet keu idéh, beujeuet keu abée. Ha. Nyang meunan ka dosa dengki. Pat timoh dosa dengki? Timoh cucoe dari marah. Marah, sakit hati, dengki. Menurut pengalaman, nyoe na pengalaman, pengalaman masing-masing. Nyoe ya. Betul. Ka berpengalaman ya. Ka berpengalaman. Hai meunyoe brok di mandum pengalaman. Hana payah jak sikula, hana payah jak buet, jeuet laju boleh. Nyan nyang pertama akibat dari sakit hati. Yang kedua, akibat yang kedua. An tuhjirahu wa tanqati'u anhu wa in talabaka wa aqbala alaika. Kita akan menjauh darinya, menghindar darinya. Ha, dia minta gok dapeulikot, kita meuji, oh, meuji. Tasé. Adak jih hijak bak tanyoe teutap tasé. Ha. Dihadap tanyoe tapeulikot jih teutap han gét sikap tanyoe. Nyan dosa. Lagi mak peumaaf. Mana mama? Eh? Ha. Gét-gét cincin di tanyoe, di tanyoe krot dia. Krot dia. Ada oh mungkin dia. Kehendak dia, dia ada oh adil ki. Ha. Sehingga geutanyoe kadang-kadang sesama ureuëng Islam, sesama kerabat, kadang-kadang na rôh syedara, tetapi tameukoh-koh. Pakon? Até sakét. Pakon sakét? Gara-gara, pakon beungéh? Hai, gara-gara droe. Dan dia benci. Nyang keulhèe, an tazida ala idmaril hasad fil batin. Nyang keulhèe, meutamah-tamah meutanom dengki lam batin, seumaken beurat jih, sehingga fatasmitu bima asabahu minal bala. Maka tanyoe bertutur gembira apabila jih keunong bala. Teudeungoe jih, isi jih ka mupok Honda. Kiban mupok? Bak jih na patah-patéh. Jok. Jok, lagèe jok. Keumah si jih si paléng nyang meubala. Artinya tanyoe bergembira. Nyan agak di, saya deungoe kok musibah, saya nampakkan tenang hati. Nyan sifeuet hana akhlak. Nyan nyang keulhèe. Nyang keupeuet, nyang keupeuet. Ha, u yup phôn meunoe, u yup tanyoe kon tapeujeuôh droe deungon jih, kon tapeulikot jih, kon han tapeureumeun jih. Kiban cit? Ha. Kiban cit? Han tapeuduli jih. Ha. Meunyoe bunoe likot peugah, walaupun jih ipeugöt ngon tanyoe, tanyoe han tameugöt ngon jih. Walaupun jih ijak meurumpok ngon tanyoe, tanyoe tahinda. Nyoe kon jih hana meurumpok ngon tanyoe, tapi até ta-eu jih, tabeurpali, taboh muka hau laén. Ha, taboh muka hau laén. Keupeue taboh muka? Tapandang jih hina. Ha, hina jih. Tapeubuet jih han taharga, han tahargai. Jadi, dia timoh perilaku tidak menghargai orang lain. Sulit menghargai orang lain. Nyan akhlak, ha. Nyan dosa dengki nyang leupah brat. Uroe nyoe sang han deuh. Tapi malah di donya mubala ureueng dengki. Karena geupeugah, ureueng dengki nyoe galak keunong bala gob, teutapi leubeh le awai keunong bala droe. Peue nyang geuharab keu gob, nyan teujadi ateueh diri sendiri. Padit ka sayang? Keupeuet. Nyang keulima. Ya, nyang keulima. Watèe geutanyoe ka sakét até gob. Dan sakét até mita eu. Al-khamis an tatakallama fihi bima la yahillu min kizbin wa ghaibatin wa ifsya'i sirrin wa hitki sitrin wa ghairi. Nyang keulhèe roh tapeubuet lom dosa, tapeurbicara teuntang ureueng nyang geutanyoe sakét até nyan, ata nyang hana haleue, nyang hana haleue. Peutama tapeugah haba sulé. Nyang hana-hana, asai bupèk jih nyan ada hana tapeuna. Ha, nyang hana tapeubeutôi. Pakon? Ka sakét, jadi dendam. Haba sulé tu, tafitnah nyang hana-hana. Na dosa? Dosa. Lheueh nyan, mupat. Ya, sakét-sakét até ka mupat jih. Ubé na brok jih tapeugah tu. Pakon? Ka sakét até. Göt hana deuh. Malah suami istri nyang saléng mupat, sakét até nyoe hana agama. Ureueng inong ngon istri nyoe hana agama. Asai ka beungèh jilakoe tu, ka peubucor rahsia, kata, "Oh, peugah ye, peugah ye, sakét até ku." Ha. Nyan peugah nyang hana geumeusulet. Jilakoe u geumita beulanja geujok, pane trok meuteutôi leubeh that. Tunjeuek sabe tiep uroe. Ka padahai kan, lu duek-duek jilakoe ka mita rezeki geupo rumoh pih, até ka sakét até geubalek geupeugah. Geupeubuet mangat jra. Murit nyan di mana pengalaman? Nah. Nah, zaman ureueng agam na peugah, dia beda na. Ureueng agam keunan di, dia ke kori nama dah. Ureueng agam pi watèe hamé geu sakét até geu, nyoe hana akhlak nyang kon-kon peugah. Maka Nabi peugah, "Saya ada senang hati, ada marah, tetapi selalu tetap ateueh keadilan dari agama." Nabi na cit beungèh geuh, na cit seunang até geuh, tetapi boh seunang boh beungèh han meugeusé dari garis keubaikan dan keubeunaran. Geutanyoe kon meunurot mampu. Watèe gèt, habéh gèt, watèe brôk, meubalek lé uroe malam. Dumpeue kon, dumpeue salah. Dan meunyoe tabenci, le that peudaleh. Meunyoe tagaséh, salah pih beuna, nyan hana akhlak ureueng meunan. Tapi nyoe ureueng na akhlak, beungèh ubé beungèh, nyang beutôi-beutôi jih. Ya, hana geupeuna dan hana, hana geupeuhana dan hana, lagèe na droe. Nyan tanda gèt akhlak. Nyan hana gèt akhlak lagèe ureueng pungo ju. Asai ka beungèh ka lagèe ureueng pungo. Dumpeue teuh jipeubuet. Nyan bah. Lheueh nyan ghibah, mupat, lheueh nyan ifsya'u sirrin, peubocor rahsia. Ya, jih ngon geutom-tom rahsia dua. Ayo, peugah maka, peugah teumpat baju nyang kupeugah. Nyoe baru nyang kupeugah. Ban beungèh geuh, peue nyang ka teupeue geuh, peue nyang ka teupeue. Mana nyan ka beungèh, ka habéh bocor rahsia mandum. Ya kan? Na dosa? Kan meunan-meunan dosa. Meunyoe na beungèh, na tabuka rahsia. Ban ka beungèh, ka tabuka rahsia. Dosa beungèh bunoe kadang, dosa buka rahsia, dosa mupat, dosa namimah. Ha, mè-mè beurita untuk peurusak gob. Pat ibeudôh mandum bak han ék kontrol marah. Pakon han ék kontrol marah, itulah manusia ndak baik akhlak. Uman lôn lagèe nyan, ka keuh lôn hana gèt akhlak. Siapa pun nyang geupeujuang lé Nabi nyang ka tanya. Nambah. Ka, padit ka? Nyoe sidroe-droe lôn tanyong tu. Peugah pengajian dudoe ka tuwoe mandum. Ya kan? Jadi, udah teupeue bahaya tanyoe nyang han ék kontrol emosi. Selalu udép lam dosa. Pulom nyoe ka dengki, peue nyang tapeubuet, peue nyang tapeugah mandum didorong oleh dengki nyang le jih dosa-dosa. Mandum han ék kontrol emosi. Meunan cit kontrol selera jih beuet lom tu. Ha. Nyang han ék tapeubuet malam nyoe. Tateupeue, tateupeue hana tateupeue aja. Nyang keunam, nyang keunam. Nyoe lôn tanyong, nyoe meunan peungalaman kan? Nyoe peugah lé Imam Ghazali lagèe nyoe, nyoe meunurot peungalaman tanyoe, nyoe meunan. Nyang keunam, watèe ka sakét até, ka beungèh, an tuhakihi istihza'an bihi wa sakhriyatan minhu. Selalu tanyoe bercerita tentang jih untuk mengejek. Ya, bahasa si meuginyé sabe keu ureueng teutakét até, bahasa si mengejek sabe. Meunyoe jih badan jih sehat, pane na si ureueng gumroh meunan lagèe cangguek mo. Nyang keu meunan-meunan takheun. Pokok jih, peue nyang tapeugah teuntang jih, brok mandum. Ha, meunyoe gèt até teuh, leupah gèt ureueng. Ureueng meuasoe, sehat, jadi gèt até teuh. Ha, watèe ka sakét até, ureueng gèt tengok pun. Padahai jih si. Laén cara peugah watèe sakét até, laén cara peugah watèe gèt, watèe seunang teuh. Watèe sakét até, jadi mengejek, dosa. Menghina, bahasa tanyoe menghina. Itu bit tutoe menghina. Mungkin ureueng nyan geuh até meurumpok ngon tanyoe. Geukheun, leumeh leumbot, geukheun, geuseunyum. Nyan meunyoe até sakét até phon. Amai beu-eu pih ureueng. Padahai jih geuh, ya, ni tanyoe. Tapi até sakét até, ka laén cara peue? Cara peugah. Meunyoe pijuet, meunyoe gèt até peugah gèt ureueng langsing. Até ka sakét até, gimana keu? Pane na lagèe teudong canggang ureueng. Lagèe runong. Pokok jih menghina. Selalu bahasa-bahasa menyakiti. Na peungalaman na. Peungalaman nyang ka na. Nyoe lagèe nyan. Ci neueu boh ngon droe watèe sakét até keu gob kiban peugah haba, watèe gèt kiban peugah haba. Ureueng that di. Ya kan? Nyang teudeungoe gét ngon lakoe, gét deungoe harmoni, saling cinta nyang gét, gét tutoe. Bahagia. Watèe sakét até, teubalek yue. Ha. Meunyoe beureukat banyak, meunyoe watèe jih udah ureueng nyang itam, itam manis. Watèe sakét até, paléng na lagèe hueng ureueng. Udah, cara keu padahai biasa, di itam biasa, hana mubah. Tapi cara meututoe ka meulaén. Maka até sakét. Até kamoe hina dong. Dosa. Yang ketujuh. Yang ketujuh. Iza'uhu bid-darbi wa ma yu'allimu badanuhu. Ha. Lheueh nyan menyakiti, malah memukul. Peue-peue nyang menyakiti tuboh dalam ureueng. Pakon nyan ka meu'en kekerasan. Nyan ka meu'en kreueh nyan. Nyan pakon phon, pat mulai phon. Marah. Watèe marah, sakét até, sakét até ku. Nyan tandeng. Yue-yue ateueh laju. Hai lheueh nyan ka meusambong-sambong laju pula ilong. Kenapa? Marah. Oh, ngon tu meunan, ngon cara meunan, ngon pasangan meunan, ngon aneuk meunan, ngon ureueng chik lagèe. Nyan watèe ka beungèh keu aneuk, keu di aneuk ceurapée, paléng meujeuet lé ceurapée habéh icong manoe, icong tu ka susah droe habéh. Ya kan? Jadi ada beungèh lagi ureueng kampung, dia kedoa kadang. Hai mutang peunyakét. Iya, habéh, habéh manoe dan guru boh tu. Soe salah? Salah ma, ka ngayah dak keu mutang. Icong manoe, ipuplueng manoe, icong manoe tu. Ceurapée dak keu, nah, jeuet meunan. Tu macam-macam dah meudoa. Teuka beungèh tu. Nyang keulapan. Nyan menurut pengalaman nyoe kan? Nyang keulapan, an tamna'ahu haqqahu min qada'i dainin aw silati rahmin aw raddi mazlamatin, wa kullu dzalika haram. Nyang keulapan, tateugah hak ureueng nyan. Na utang, tasakét até, ka hana tabayeue. Maksud jih, na utang geupinjam, nyan hana tabayeue lé, maka tapeujrat. Sakét até. Ka dosa. Atau na keuwajéban hana tajok. Watèe ka beungèh, ka hana jok nafakah, nafakah wajéb. Pakon? Beungèh, dosa. Atau ureueng inong watèe sakét até geuh ka han geukadah lakoe geuh lé. Sakét até ku. Ya kan? Hana geuh muka ngon lakoe teuka nusyuz. Até nusyuz, pakon nusyuz karena sakét até. Pakon sakét até? Karena marah-marah. Pakon marah-marah? Hai kontrol, pakon hai kontrol emosi? Nyan keuh hana geuakhlak. Nyan keuh akhlak hana geuh. Macam tu akibat kok ja, nyang teu'oh keudroe pengalaman dak, pulang nyang le-le pengalaman, bèk banyak teu'oh keudroe. Ya, pulang droe teumeunang. Ha, atau ka cit taturi ureueng nyang di nyoe lagèe nyan. Jadi, akhirnya selalu hidup dalam dosa, dalam keburukan. Akibat hai kontrol emosi. Maka akibat jih, marahlah pada yang diperintahkan marah. Jangan marah pada yang dilarang marah. Cari ilmu tentang akhlak. Ha, nyan beuna ileumèe agama tentang nyan. Selera keu nyan jih. Beuna ileumèe tentang selera. Tanyoe na hawa peugah ba? Hawa kan? Kita na meuri hawa peugah ba? Kita peugah ba keunoe. Jadi, duduk di keudroe-droe. Na brat hawa peugah ba? Kok brat hawa kan? Ulôn watèe cerita teuntang soe laén nyang hana tasambong, hana mangat. Nah, meunyoe gohlom tapeugah nyan, nyan hana mangat di peurasaan tu. Habéh grah. Meunyoe makan minum ék tateuk, tapi kadang-kadang peugah haba ék pulo dekat-dekat até tu. Dekat até tu, tadi kena, tadi balah. Nyan ék tateuk haba that. Ya kan? Ngon aneuk keubeue nyang hana tabimong dua uroe taikat, dua uroe tarék, mantong grah tanyoe teupeugah haba. Fitnah itu haus. Padahai hareuem, padahai dosa. Maka ureueng nyang gét akhlak ikontrol. Kalau ini ndak bagus, diam. Kalau ini bagus, baik, bicara. Jadi na kontrol. Meunan cit deungoe, na selera mendengar. Nah, padahai nyang selera nyan ka hareuem. Tadeungoe ureueng meuupat, na mangat, na meuri selera. Nah? Hana? Ade, hana. Mangat di dalam tuleueng, di dalam punyueng, stres, segar, ulèe-ulèe, di dalam ureueng peugah keu gob, ya? Ya kan? Nyan selera, na haram? Haram. Ék kontrol theun. Meunyoe han ék, tanda hana akhlak. Meunyoe na akhlak, oh itu dosa. Bèk peugah nyan bak lôn. Itu nyoe ka, tu ék that lôn peugah. Nah, bak ulang kecil ulang dari ketua, guna padahai ka mangat ulang peugah ketua, kiban-kiban lah guna. Tacungke yu. Bahkan selera dah, mangat dah. Ayo pajoh buet jih keu sawit babé, ya. Hana tinggai meuncit. Bèk na dua, dia ureueng peugah brok dua, geutanyoe babé bèk na dua. Nah. Nyan tujoh boh paling kureueng bala akibat daripada nyang dak sanggup kontrol, maka celaka. Hideh pun mulai, bèk peugah-peugah beungèh, hana gèt akibat timoh perilaku nyang brok-brok laju. Ha. Lagèe ureueng brok sangka ureueng, pakon geupeugah, "Inna ba'da zanni ismun." Sebahagian sangkaan itu dosa. Ureueng suuzan, brok sangka. Karena ureueng watèe ka brok sangka, brok pikeran keu gob, akan timoh perilaku hana gèt, nyang hana menyenangkan, nyang menghilangkan harmoni antar sesama, antar teman, antar saudara. Pakon? Karena buruk sangka geutab. Akibat jih hana gèt. Meunan cit beungèh, you kontrol. Ha, nyan geupeugah. Cuman boh ka jeuet. Ka ilôn beungèh-beungèh, tapi ilôn kontrol. Ya, tapeugah kan? Nyang mupat han, nyang dengki han, nyang beutôi-beutôi cit, nyang kon-kon cit, adak beubeungèh that, sakét até that. Ék lah, geutanyoe ka gèt akhlak, na tabeuet serius. Man na peue-peue beungèh nyan, teutap hana gèt cit meunyoe kon marah pada tempatnya. Bukan marah karena Allah, teutap hana baik. Peue risiko jih, sikureueng-kureueng jih. Nah, tanyoe watèe ka benci dan sakét até keu gob, geutanyoe selalu merasa beban hati diri. Deungon taduek-duek asai ka trok jih ka meulhèe hana mangat, ka geuhon, nyan iduek blah uneuen datang, bahu blah uneuen ka geuhon. Atawa bui keu bahu blah wie, ya. Meuri tu na mangat laju, pakat padahai iduek ureueng mita eu blah uneuen tu. Ya kan? Ha, jadi beutawé. Ha, tiang merasa aju. Bujak taduek keudeh, bak taeu ka ureueng sakét até, ha, kok idong keudeh mantong. Pakat, ha, taduek inan, na ureueng amai tak. Amai tak eu. Jadi beban melihat orang lain, tanyoe hana enjoy, hana bahagia, hana ringan, nyan hana gèt tanyoe lé. Hana gèt tika tu. Nanti kadang-kadang ngon ureueng laén tapeugah haba ka meulaén, padahai beungèh di keudeh, hana gèt tapeugah haba keu ureueng jih. Ka teuka ureueng idéh, hai ngon beungoh di ureueng laén. Nyang bah. Oleh nyan, ka meunyoe hana tabeusikap, tapeutheun droe teuh, memang han taupat jih, han tapuwoe, tapi até teutap beungéh, kan? Até takeubah muhum-hum, panas dalam. Tapi panas dalam, pakon na ureueng tabenci. Pokok jih ci neupeuriksa, nyoe ka lheueh neudeungoe meunoe ci neupeuriksa. Neupeuriksa ureueng laén kiban tabeungéh sidroe ureueng. Dia na geuh jungkang ka hana paih. Numpu je na paih neulum. Kadang talum droe teuh. Até benci di keu gob kiban hi teuh. Tamé ceuceureumen laju. Halo lé. Baru ureueng ramé taeu. Sehingga keuneuk leumbot pun, tanyoe han lé tapeubuat baik keu ureueng nyan. Watèe kana memang dak berbuat jahat, tetapi tidak akan menjadi pelaku kebaikan kepada orang yang kita sakit hati. Na gèt tanyoe han tatem peubuet gèt? Hana gèt. Sulit melakukan kebaikan karena sakit hati. Ha. Maka bèk dengki nyan. Bahaya. Ureueng dengki nyan iwoe bala teuh. Nyan bala buet Allah. Ha, nyoe galak keu susah gob, akan susah droe. Teugalak keu bala gob, nyan akan keunong bala droe. Bèk ilèe keu akhirat. Inoe donya kon lagèe nyan. Cuma dua dia kata, pakon ni droe pilih lagi, padahal dia dah periksa, dia galak dia susah gob, bukan susah droe. Ha. Sehingga peugah teuk na ureueng dengki woe bala keu droe. Ha. Peue peugah lé sidroe ulama tasawuf. Jadi, geupeugah lé Abu Bakar bin Abdullah. Awai na sidroe ureueng. Ha, na sidroe ulama. Gobnyan icok lé raja keu peunasihat raja. Peunasihat, keu peunasihat raja. Dong raja lagèe. Jadi, peue nasihat gobnyan? Ha. Nasihat gobnyan. Oh, rekan pilih. Jadi, nasihat. Berbuat baiklah kepada orang yang berbuat baik. Ha. Cukuplah orang yang berbuat jahat akan kembali kejahatan pada dirinya. Ha. Nyan makna bahasa tanyoe. Ha. Nyan nasihat lagèe raja. Arti jih, tanyoe tugaih selalu berbuat baik kepada manusia. Bèk tabalah keujahatan gob, karena ureueng jahat nyan akan terbalas oleh kejahatan dirinya sendiri. Na ureueng peubuet brok keu geutanyoe, hana peue tabalah lé geutanyoe, akan meurumpok balasan, hana peue balah lé. Kai lumpah balasan keudroe, asai jih peubuet brok keu gob, meuzalimi gob, pasti akan jiteurimong balasan. Bèk hék dia tameumikir kiban cara kubalah. Nyan inti nasihat nyan bak raja. Jadi, na sidroe ureueng, watèe iangkat gobnyan ureueng terhormat keu peujabat raja inan, hana geu-eu gobnyan. Nyan bicara, pakon gobnyan geuhargai that lé raja. Nyan kiban cara. Dudoe geumeureumpok raja. Hai raja. Nyan na gobnyan, nyan geupeugah bak raja. Gobnyan teuginaseuhat droeneuh teuntang keu nyoe raya. Tapi teulikot droeneuh geupeugah keu droeneuh. Geupeugah keu droeneuh, apa han bèk. Mantong tanda nyang peugah meunan, teuh bukti nyang peugah meunan. Nyan neueu deungoe meunyoe geuneupeutoe idong droeneuh, babah droeneuh, ya. Nyan pasti beutôi idong. Nyang geukheun, "Oh, ka jeuet, singoh lôn éh keu gata. Lôn cuba peue nyoe." Jipeugah lôn khem that. Babah. Lheueh nyan, teubiet aju nyang meurumpok ngon ureueng nyan, ngon peunaseuhat raja bunoe. Nyang meurumpok, "Hai, jak pajoh khanduri rumoh lôn." Maka pajoh khanduri. Meugeuboh di bawah, geuboh bawang, beumubaya bah. Geubi khanduri, geuboh bawang. Geuboh jai geubi bawang. Jadi, lé khanduri nyan, lôn gisa bak raja lom lé. Kamoe bée bawang. Trok keudeh bak raja. Geutéh jak tahu lé beurah, geupeutoe, geupeutoe ngon nyan. Meugeutôb idong. Nyan geutôb idong, bék mubée bawang geuh nyan bak babah raja. Geupike raja nyang ka beutôi, lôn nyang peugah khem babah. Dudoe geutuléh surat lé raja. Geujok keudeh bak seukan lé raja. Tuléh surat nyoe, soe nyang mé surat nyoe tulông po. Lhak kulét cang-cang. Beujeuet lagée brôk, bék deuh hi ureueng lé. Nyang geupeurintah lam surat. Biasa raja, watée geutuléh surat, jak jok hadiah, jak cok hadiah. Ureueng nyang jok surat, nyang tuléh surat nyan disposisi, jak cok hadiah. Lôn nyan geutuléh raja. Ha, nyoe soe nyang mé surat nyoe, nyoe tulông bunoe. Oh, cek-cek. Jadi, geucok surat nyan geumé ju, meurumpok geuh nyan di luwa bunoe, nyang fitnah bunoe ka meurumpok di luwa, bah mé geuh. Hai, ho keuneuk jak? Nyoe jak minta surat di raja. Bagi tuléh surat lôn. Bayang lôn lé, sapai nyan geuh saya tuléh surat, nyan trok tuléh, cok hadiah, cok sampai. Oh, meunan dah lôn jak jok meunan, dah keunoe macam. Hana peue droe neubi, neubi keu lôn minta keudeh. Karena nyang ureueng gak kai, ka geujok. Geumé ju surat keudeh, trok keudeh, baca di peugawai raja nyan. Soe-soe nyang mé surat nyoe, nyoe yukôh takue lhak kulét-kulét. Beujeuet keu jeumbong. Bukan nyan droe, berarti nyoe peurintah boh. Ha, droe yue poh lé raja, nyoe han jeuet teubiet lé. Oh, ka lôn nyang pane na, nyan surat nyan, dan ureueng jih lôn, kan lôn geujok bak raja, geujok bak ureueng jih, geujok ilôn. Nyoe han patéh jak tajak bak raja tu. Peugah tu raja, meunyoe tiep kali kirém surat, hana gisa-gisa lé keudeh. Aku meutek-tek dia. Tek-tek ini. Teuh tek-tek peuleumah bak raja lé. Maka dak turi ureueng, peugah teubiet ureueng ni nyang jok surat keu nyan. Meulikeue nyan ka troh gisa teungku jih. Meudahe di raja hai. Nyang tek-tek soe nyang gisa soe. Hai pakon droe nyang gisa soe. Peue bak peugah aneuk nyang ipoh droe. Geutanyong, kiban kejadian surat ureueng nyan, nyang tanyong raja. Hai surat lé tuanku, lé tuanku jok lôn keu lam mé keudeh. Ma meurumpok ngon ureueng nyan, ureueng pulakén lakée nyan mé nyan. Ha, peue ka geuleueh mé nyan? Oh. Muphom kiban hubungan dua keu nyang na ureueng nyan geupeugah bak lôn. Geupeugah bak lôn, geupeugah lôn, jak pajoh bak khanduri, geubi bawang tu mideh rumoh bak khanduri. Lheueh nyan watèe lôn gisa keunoe bak droe. Keu inoe watèe droe neupeutoe droe padub ka lôn tôb idong. Hai ipeugah bak lôn gata takheun keu lôn, beutôi takheun keu lôn, lôn kheun abah. Kon meunan, hana lôn kheun abah, lôn tôb idong kareuna bèe bawang ata lôn pajoh TV. Barô lôn peugah, meunoe, meumada keu ureueng nyang berbuat jahat dibalas oleh kejahatannya sendiri. Ka beutôi nyang droeneuh peugah. Jadi, ureueng nyang berbuat jahat, Ngon keujahatan geuhnyan teubalah, hana payah tabalah lé tanyoe. Jadi ureuëng ilanya-ilanya geutanyoe bék susah, payah tabalah. Na balasan bak Allah pun. Meunyoe tabalah tanyoe takot dosa tanyoe. Hanjeuet nyoe diiseueb tanyoe taseueb gob, diupat tanyoe taupat gob, nyan hanjeuet. Meunan payah kuat teutap dosa. Oh, nyoe dosa droe, nyan na balasan. "Man ya'mal su'an yujza bih." Jadi tanyoe bék susah keu siapa pun yang lakukan kejahatan terhadap tanyoe. Walaupun orang melakukan kejahatan, kita jangan jahat. Meunyoe jahat droe sama-sama lam neuraka. Iji geubalah, geubalah lé Allah. Ureuëng dengki na balasan, ureuëng benci sakiti na balasan. Keupeue geutanyoe gara-gara sakit hati harus melakukan dosa? Bék meunan. Itu bodoh. Jiukeue di hati jih keu ka. Nyang bék droe bukon keu jih, meujih keu droe peue susah. Na droe ngon Allah Taala. Ya, ya kemudian bahasa ureuëng nyang meudum na droe ngon Allah Taala nyan beutôi ya. Bék na ureuëng kheun na droe Allah Taala, meukah nyoe kèe-kèe jajah. Nyan ngon tukang naseuhat. Ha. Bék meunan naseuhat gob. Dia peugah lé jih peugah keu kah, ilée keu kah. Ijaweueb nyan, na droe ngon Allah Taala nyang bék droe peue meunan. Nyan bék na keunan naseuhat, bangai kah. Meukah mangat that jih. Nyan masa. Itu nyang pih peugah meunan, atau uang teubiet nyoe, bék meunan, bak peugah, ka mangat that jih. Bah mangat jih keudeh. Jadi, gob bék yo keu mangat gob, dia udeb lam dunia nyoe, bék yo keu seunang gob. Tanyoe udeb lam dunia nyoe, hanjeuet yo keu laba gob, yo keu seunang gob. Meunyoe tanyoe yo keu laba gob, han laba droe teuh. Ladôm na ureuëng geujak teupat, hom jak teungku meunan céh teupat, peugah nyan moto teungku, yo keu laba teupie moto. Meunijak teupat. Bék yo keu laba gob, bak laba gob, laba tanyoe, ngon na moto jih mudah tanyoe, jih nyoe bék jak teupat, kan jeulaih teuh. Nyo kan? Oh, na ureuëng meukat geucok barang di Medan geuboh keunoe keu geutanyoe. Nyan bék yo teuh keu laba geuhnyan. Bak laba geuhnyan mangat geutanyoe meuhan sineuk bawot bék tajak keudroe u Medan nyan. Nyo kan? Dek na abéh. Nyan jih yo keu laba gob, ureuëng dengki tu yo, yo keu laba gob. Nyan ka peurunoe akai nyan. Asai keu laba gob, hai ka mangat that jih, ka laba that jih, boh pakat teuma bah keudeh. Tanyoe bah laba-laba gob keudroe nyan keu akai. Nyoe ureuëng yo keu laba gob nyan tanda meuteue akai nyan. Ya kan? Tapi nyang keu akai brok nyan hana payah tameurunoe jeuet keudroe teuh. Hana meuné. Nyan beuh keudeh. Nyan keuneuk peugah mulod-mulod nyang peugah akai peureulée nyan meuratéb. Dan meuratéb ka hai dan musim-musim, event, dan nyoe beuzikir meuratéb. Tetapi meunyoe pahala gét akhlak tadi tak baik. Dia bak talawan han tapeubuet nyoe hana gét lagée nyan bak Allah, han tapeubuet pahala. Hana berbicara buruk keu orang, hana lôn mupat, pakon neutam lé Allah. Pahala bak iem nyan kana pahala. Pahala gét akhlak lupa gét ngon uroe akhirat. Maka peugah amal nyang paleng gét lam timbangan hideh singoh uroe akhirat adalah amal akhlak baik. Amal dosa nyang paleng brok, akhlak brok. Hai bayeue lé ibadah laén. Maka ureuëng gét akhlak beutôi-beutôi ureuëng paleng le amalan keubaikan. Ka jinan, wallahu a'lam bishawab. Ila. Terima kasih sama-sama untuk ucapkan kepada Yang Mulia Ayah yang telah banyak menyampaikan pencerahan ilmu kepada kita yang mantun. Mudah-mudahan menjadi ilmu yang bermanfaat dan semoga apa yang Ayah sampaikan bisa kita terapkan dan amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Berikutnya kita buka sesi tanya jawab. Sebelum bantuan baca pertanyaan yang masuk melalui WhatsApp, untuk yang pertama kita buka sesi tanya jawab secara langsung. Barangkali na umi-umi dan teungku-teungku yang ingin bertanya secara langsung kepada Ayah, kamoe persilakan. Nah, pertanyaan, dipersilakan. Nah, lam meunasah, nah, silakan ilée. Ataupun Teungku langkah keunoe, mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah yang kami muliakan, tuan dan nyang bacut saya. Geutanyoe watée geutanyoe baca khutbah Jumat, hana pakai mic, deuh deungoe mandum meusaboh meuseujid. Tiba-tiba, itu ujeuen sangat luar biasa, sehingga ureuëng nyang deungoe khutubah hana deuh lé geudeungoe. Peue nyan na wajéb i'adah luhô atawa hana? Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah yang mulia, nama ulôn tuan Teungku Muhammad Nasir Sab. Nyang ulôn teumeung bak ayah bak malam nyoe, nyang munasabat sebagaimana materi ayah meunoe tentang akhlak atau peurangui atau sifeuet manusia meunoe. Nyang paleng brok adalah ghadab. Dari ghadab nyan lah sumber segala-galanya. Nyan adalah saboh peunyakét nyang sangat geucela dalam syarak, dalam agama geutanyoe. Maka bak malam nyoe ayah, karena nyan saboh peunyakét nyang dapat menghilangkan segala amal geutanyoe. Bagaimanakah ayah untuk mengobati atau menghilangi amarah ataupun ghadab tersebut? Hanya sekian, mohon jawaban bak ayah, mudah-mudahan kamoe ada manfaat. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama lôn tuan Ridwan, ureuëng gampông nyoe. Yang ingin lôn tanyakan adalah, ayah, tang kemungkinan kamoe na masjid. Kemudian na gampông-gampông terdekat. Na batas jih, dalam 70 meter atau na nyang 50 meter. Gampông singka. Inan bak gampông nyan, inan nyang lôn tanyakan, peue kheueh kamoe di gampông nyan meupeugét salat di meulasah, salat berjamaah, atau kamoe meupeugét di masjid? Karena bak kadang-kadang masjid nyaris kosong, kadang-kadang 10, 15, sementara meulasah-meulasah dekat udeb masjid mandum. Jadi nyang geupeugah memakmurkan masjid pakiban, nah meunan. Karena lôn pernah lôn deungoe cit geupeugah di lam ceuramah lagée nyoe cit, watée mantong na almarhum Abu Mustafa. Sampai geupeugah lagée nyan, meunyoe sempat tanyoe masjid nyang kosong, tanyoe meumandum berdosa. Haram tanyoe salat kosong masjid. Bahkan lôn kalon na di teumpat lôn kayong, mungkin na cit lom di gampông nyan na dayah. Na dayah lom. Bahkan ureuëng dayah hana jituka masjid. Nyoe fenomena dan lagée nyan mungkin. Nyoe dan pertanyaan yang kedua, nyoe adalah fenomena lom nyoe di media sosial. Ka dipeugah sembahyang watée-watée lah keubah. Kemudian menolak dengan mengatakan bahwa nyan kon. Karena di Jawa, kita kalau di media sosial, tapi ulama-ulama di Jawa ka membantah nyan. Bahkan inoe nyang di Armando. Nyang ka geujaweueb lé ulama-ulama di Jawa nyan, jih mantong dibantah lé jih, bahwa mantong hana beutôi lom, mantong teutap dipersikukuh bahwa dalam Al-Quran Allah hanya mengatakan sembahyang nyan lhèe boh watèe. Sementara geutanyoe banyak ulama-ulama belum bisa membuktikan na limong boh watèe nyan, na sembahyang Maghrib, na limong boh watèe tersebut. Mungkin nyoe lôn ingin sampaikan bahwa geupingin lôn ulama-ulama Aceh beuka geupeugah, beuka geuteubiet, beuka disampaikan oleh ureueng-ureueng di Jawa nyang inoe nyang ka berpikiran liberal atau bermacam-macam pikiran. Nyoe mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengar khutbah nyan jih wajéb bil fi'li, beudeungoe beutôi-beutôi deungoe. Meunyoe hana deuh deungoe, meunyoe mantong watèe, mantong watèe lagi piôh ujeuen, taulang lom khutbah. Man ujeuen sampoe trok asa. Nyoe hana harapan lé deuh tadeungoe. Nyan seumayang, seumayang wajéb, seumayang luhô. Nyang keudua, cara mengobati marah. Nyan seubeuna jih ngon jawaban nyoe han seuleusai. Tabeuet bab ghadab. Lheueh nyan bab teuntang bahaya-bahaya ghadab. Nyang keudua bab teuntang cara mengobati. Cara mengobati. Karena kadang-kadang beungèh nyoe penyebab jih beda-beda. Na beungèh karena sifat congkak, sombong. Hana peue-peue ka meurasa gobnyan teusakiti, geuh ka hana ibuyum droe ku sagai, kureueng ihoreumat bacut, tuwoe ihoreumat ka beungèh geuh. Tuwoe ipeutabah ie ka beungèh geuh, hana pantai sagai dek noe droe ku lagèe nyan jih. Macam-macam. Nyan laén cara peuubat. Lheueh nyan na lom dengki penyebab marah. Memang marah menyebabkan dengki, tapi dengki juga menyebabkan marah. Ha, na ureueng bawaan droe dengki, dari dengki timoh marah. Nyan ubat jih peuubat dengki, gadôh marah. Meunyoe teukabô, payah peuubat teukabô, gadôh marah. Ha, atau ya cepat hidah geukheun, ureueng sensitif perasaan. Nyan peureulèe peuubat. Nyan mandum na ileumèe, maka ileumèe-ileumèe nyan wajéb meunoe. Karena buet dosa wajéb hindari dosa. Ileumèe teuntang dosa dan ileumèe cara meuhindari dosa wajéb. Nah, dosa meunyoe hana tameurunoe. Ha, nyan meurunoe ileumèe. Nyang keudua, dalam perbaiki akhlak, jih na lhèe boh istilah riyadhah, tahzib, mujahadah. Butuh latihan, uji tahan beban, ha, dan menguras, membuang yang tidak baik terus-menerus. Nyan jih biasa na pembimbing jih. Na gurèe nyang tukang bimbing ada. Óh lheueh nyan nyang keudua, meunyoe geutanyoe ka na ileumèe, ngon lingkungan jeuet tameurunoe. Karena akhlak nyan salah satu cara belajar melihat dari orang lain. Tanyoe keubaikan gob galak teuh sifat baik gob. Teutap ureueng laén sifeuet gèt galak teuh. Teutapi sifeuet gèt nyan han galak teuh iduek bak droe teuh. Taeu sifeuet brôk gob beunci teuh. Teutapi galak tapeubuet droe teuh. Nyan kan biasa bawaan akhlak brôk. Tanyoe na galak dikheun keu lé gob. Takheun keu gob na galak. Galak teuh. Ya kan? Teuta ureuëng hana kuat kheun keu gob, na gét ureuëng nyan. Hana kheun-kheun nyang keu gob, geusaba, takheun lé gob, geusaba, na gét ureuëng nyan bak mata tanyoe. Meudeh pakon han droe taju meunan. Gadoh tapeugah-peugah gét-gét, droe han tatem. Nyang meunan akai kan? Meudeh kalau itu menarik, kenapa ndak kita? Ta-eu ureuëng saba na kan? Ha, saba. Gét kan? Tapi hana teuingat, pakon han tanyoe lagée nyan. Jadi segala sifat-sifat baik ureuëng laén teuta-eu meunarik, tapi bukon droe taju mantong. Nyang hinan beulajar pih gét teuti akhlak macam itu. Selain daripada ileumé. Oleh nyan udeb tanyoe uji kesabaran. Nyoe keuneuk tes nyan droe. Keuneuk tes kontrol beungéh. Nyan tajak aju bak ureuëng-ureuëng na cara haba kheun beurangkapeue keu tanyoe keupeue jak uji kesabaran. Ya, jak uji kesabaran. Neu-eu ék kusaba. Dari phon kon laju siap saba. Dari phon kon laju siap kontrol beungéh. Jak uji. Ha, meunyoe geutanyoe taneuk uji droe teuh saba, jak theun-theun susah. Saba bék beungéh, tatheun-theun ureuëng peusakét até tanyoe, tajak aju bak ureuëng kayém peusakét até tanyoe, cit dak tes sigoe. Tak tes, nak tes. Nyang keu meunan, uji, tes sabe-sabe. Tes trok, ha, tes lom. Nyoe bék teuingat tes teungoh beuet. Nyoe bahasa laén meunoe laju. Bahasa laén kah? Jangan menyakiti, tahan disakiti. Cit tes. Ha, ha, sakét gob. Ada peusakét tanyoe, han peusakét gob. Tes. Kap igoe, meuteuteueng teuka igoe. Hawa, hawa teutabalaih, ada beuhawa that na tacok babah-babah tu. Pokoknya ndak mau menyakiti. Oleh nyan watée sakiti, theun. Ha, theun. Cit tes sigoe. Meunyoe ka biasa, hebat tanyoe. Ha. Teunang keudroe teuh. Keulhée, selalu berbuat baik kepada orang yang menyakiti. Nyang keuéh nan mantong malam nyoe ék, lhée macam nyan mantong, nyan insya Allah meuri laju na manfaat malam nyoe tabeuet. Kiban pakat meunan, tates sigoe ya. Tates sigoe ya. Han sakiti gob. Boh teuh ureuëng hana sakiti gob na gét. Gét kan? Mah hanjeuet gét nyan tacok keu geutanyoe. Na ureuëng teuh sakiti lé gob, ék geutheun biasa mantong geusaba, na hebat ureuëng. Mah bék tacok hebat nyan keu geutanyoe. Ha, tacok aju keudeh. Oleh nyan walaupun disakiti tetap bersikap baik, biasa mantong. Kok lagée dikheun beurangkapeue droe, ku droe lagée jumoh bui. Ha, geuiem droe geuh. Neujak ié, udah beujoh mi, ngalin beujoh mi. Biasa, udah jeuleuh ya. Lepas ka jek-jek ié ju. Beuna. Iya, kagak lah. Meuh na rugoe meunan. Hana. Soe laba meunan atau soe laba kon meunan? Jipeusakét, ya, hana sakét biasa mantong nyan. Tanyoe teutap lam pikeran, "Droe ku nyang susah, meunyoe ku sakiti gob." Meugob peusakiti tanyoe peue masalah, keu salah tanyoe, keu dosa tanyoe, meudosa droe. Tanyoe na pahala saba. Pat rugoe teuh. Ya kan? Laén teutap biasa aja. Ci tes pura-pura meuteuoh ju. Biet-biet that hai tép. Tapi latihan keu aju-aju, watée ka biasa ék keudroe. Watée biasa, nyan ék keudroe. Tes aju meuteuoh phon-phon memang takhém-khém sit, dikheun keu nyoe pura-pura khém, khém pura-pura, meuri inggeh takhém. Hana peue-peue, sigohlom gét jeuet teuh. Nyang keubeuna latihan jih. Latihan laju-laju. Deungon udeb lingkungan hinan latihan akhlak. Kon latihan brok akhlak. Latihan peugét akhlak. Latihan brok akhlak bagian tameubalah-balah kan. Sigoe ikheun geutanyoe 10 goe, dikheun geujih sigoe cacah, geutanyoe 10 goe tacacah jih. Nyan latihan brok akhlak. Nyan bah. Nyan pahala jai that, ngon pahala meuratéb le nyan. Apabila talakukan ikhlas karena Allah. Nyang keulhèe, beudôh peue pertanyaan? Persoalan jamaah Jumat sebenar jih na aturan droe. Na aturan Jumat. Ureueng saboh teumpat kawasan saboh masjid, nyan meunyoe hinan han sép jamaah untuk akad glah Jumat, nyan ureueng nyan han jeuet teubiet u luwa. Han jeuet geuteubiet u luwa, han sép untuk masjid nyan. Tapi meunyoe hinan ka leubeh sép, geuteubiet u luwa, han dosa dan glah geujumat cit. Ha. Jamaah limong. Oh, hana udeb masjid kiban. Masjid jamaah limong watèe han item udeb. Ha. Nyan han item udeb, nyan na latar belakang. Nyang paleng gèt itu meuseujid udeb. Nyang paleng gèt. Cuma bèk gara-gara tapreh itu meuseujid, meuhana teuh ureueng jeuet u. Nyan beuna jamaah, walaupun di meunasah. Ha, nyang terutama peugah, "La salata li jaril masjid illa fil masajid." Han sempurna salat bagi ureueng lingkungan masjid kecuali salat dalam masjid. Ha, cuman meunyoe masalah jamaah, beurangkapat jeuet nyang terangkat jamaah. Ha, meunyoe hinoe kadang-kadang na saboh teumpat jiôh ngon masjid. Meunyoe keudeh niet ureueng jak u masjid, meunyoe geupeugèt hinan bak meunasah nyan leubeh ramè. Meunyoe keudeh sitan ureueng, nyan payah tatimang-timang, leubeh gèt ramè jamaah di luwa masjid ngon tapeugah u masjid tan jamaah. Ngon ketimbang ngon tan, nyan payah tapeunyum-peunyum. Cuman persoalan uroe nyoe, ureueng tem jamaah ngon kon jamaah, nyoe kon persoalan jamaah, meu ureueng tem seumayang mantong ni. Kiban jamaah lagèe meuseumayang tan. Nyoe nyang menjadi masalah. Nyoe keuh nyang geupeugah lé Tuhan, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah." Teungoh trok generasi keubah generasi nyang menyia-nyiakan salat. Hana soe didik untuk ureueng geutem seumayang. Seumayang wajéb mantong hana. Padahai dosa teubesar nyang keu dosa hana seumayang. Ha, saboh riwayat 70 thon lam neuraka saboh seumayang tinggai. Saboh riwayat teuk 60 thon lam neuraka saboh tinggai seumayang. Watèe tinggai, ha. Meunyoe siuroe kon 300 thon, 10 uroe 3000 thon, sibuleuen 100.000 thon. Gara-gara sibuleuen udeb hana salat. Meunyoe hana geureumpok qadha dan taubat. Ci hitong aju, ci hitong aju. Pakon ladôm na ureueng si hana geumeurunoe seumayang. Ka hana geuseumayang, hana geutu'oh. Geuneuk meurunoe ka tuha malèe geuh. Geuneuk meurunoe bak aneuk miet malèe droe geuh. Geumeurunoe bak ureueng chik nyang jeuet tanyong cit. Ladôm meunoe na geuneuk seumayang, han geutijeuet ka na treb that tan seumayang. Kok treb hana seumayang baroe, teuh geujak u seumeujid saman dum saboh seumeujid, geuh nyan malèe geuh, han ék meubeulangkah pih. Payah gak, nyan ureueng meunan, nyan payah beuna ureueng useuha, jak mé seumeujid laén nyang hana turi nyan. Nyoe. Dudoe watèe biasa-biasa geutijeuet keudroe geuh. Ladôm malèe geuh, pakon jak u seumeujid keu na seumayang, jak bak Jumat keu malèe geuh. Nyan datang trok keudeh uroe akhirat lam syeuruga pih han geutijeuet tamong malèe geuh. Malèe tamong lam syeuruga nyan. Hambat. Jadi persoalan nyoe, nyoe persoalan kondisi manusia. Kondisi hana sép ureueng ajak, hana sép ureueng jak pakat, ha, hana sép ureueng peuingat. Maka peuingat, oleh nyan seumeujid ureueng mangat ijak u seumeujid, kondisikan masjid agak beu-enjoy bacut. Pulang ureueng kleuek-kleuek nyan. Kan? Tu phon-phon, peue ka kupi-kupi nan. Teuh lheueh nyan beujeuet kupi-kupi na. Bék meuri meuseunia that lé bak geujak. Sabab nyoe kan takribul maib, nyang jiôh-jiôh tapeujinak lé nyang kleuet-kleuet. Nyang ka seuiet siat ka jak keudroe, lôb keudroe lam weue. Nyoe nyang payah tapicrok, nyang kleuet-kleuet jih peuseuiet siat. Nyang payah ngon kupi, ngon mi. Meunabi pih itamong Islam ureuëng karena gét akhlak Nabi meulayani, tamong Islam. Ureuëng Badui hana geuteu'oh carông Nabi, tapi geuteu'oh gét akhlak Nabi. Nah, nyoe iéleumé hana mandum ureuëng gampang iteu'oh, deb na luwah iéleumé nyan, teutapi meunyoe gét peulayanan nyang gampang geurasakan. Ha, bék keunong deuek-deuek di meuseujid beu-enjoy bacut inan. Óh lheueh nyan, kadang-kadang meunoe telepon, peugét WC-WC ju beugét. WC beugét, sikureueng-kureueng phon nyang tutoe ié lam meuseujid, ka jeuet cit. Ya, keu seumayang, teuka ié jak meuseujid, paih WC. Jeuet cit. Putôi lé, pok bak jak-jak dudoe ka jinak ngon meuseujid bacut, keudroe. Rupa ureuëng na pakat jép kupi lé, duek-duek dudoe seumayang inan, nyan peugah gét-gét, krek-krek. Keu meunan. Nyoe keuh meunoe cara dakwah, berarti persoalan uroe nyoe persoalan dakwah leumah. Leumah dakwah. Boh ka nyoe uroe nyoe nyang keudua lom, bermacam syubhat timoh. Masalah la ilaha illallah, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Nyan nyoe ulama dari Aceh ju peugah ata nyan. Cuman bak ureuëng hantom deungoe, lagée hantom peugah ata. Meudeungoe pih tai geuh nyan bagi ureuëng nyan. Uroe nyoe kan zaman nyan. Hai zaman teknologi komunikasi, media. Zaman milenial. Persoalan jih, meunyoe ka lheueh geujaweueb ureuëng laén, meunyoe ka trok hana payah jaweueb tadi lé tanyoe, ka lheueh geujaweueb lé ureuëng laén, amar ma'ruf nahi mungkar, saban jih. Cuman persoalan nyan uroe nyoe, tanyoe beuna teupeue. Kenapa terjadi? Karena ruang kosong hana soe isi. Bagi ureuëng nyang ka muphom hai tamong lé ata nyan. Uroe nyoe macam aliran trok, teutapi inoe keujahilan. Hana soe isi. Ibarat jih, hôi tamong ata nyan nyang kuto-kuto bak teumpat nyang soh-soh. Nyang ka masoe hai tamong lé, ka meugunci. Persoalan uroe nyoe tanyoe kan keujahilan fardhu ain nyoe hana soe tangani. Nanggroe Aceh nyoe meunyoe seandai jih fungsi pendidikan nyang resmi nyan dipeugét silabus fardhu ain, fardhu kifayah, hana lahan lé ata nyan. Bahasa liberal, sekuler nyang sesat lé ya. Ya, akibat hana soe isi. Jadi keuneuk leubuet peureuseh lagée lampôh hana udeb tanaman, óh lheueh nyan hana pageue. Urat digui, bui tamong. Meupicrok-picrok ata nyan di teuh. Hana peue tapicrok, tapicrok sagoe nyoe, tamong rot deh. Peue awaknyan akan berhenti deungon na talak? Ndak. Itu makna ndak akan pernah berhenti. Bui nyan hana pernah ipiôh jak kueh boh bi, jak pajoh dan majih hana ipiôh jih. Ha, kiban cit, pageue kai beuka. Oh, tapicrok, igi salok. Meunyoe rot media, ata nyang salah-salah nyan, rot media, até tamong rot HP droe teuh, até jok tapok mupok HP droe teuh, teubeungéh teuh. Maka persoalan jih uroe nyoe le that hal dan broh putôh judul hana sika jeulaih-jeulaih nyang salah. Tapi menjadi pengaruh, soe nyang pengaruh, itulah otak-otak kosong yang hana terisi dengan ilmu dan dakwah. Maka uroe nyoe nyang kosong-kosong nyan isi mandum. Nyan geurakan nyan, nyan hana ada duek peugah hana soe deungoe lé. Leuen mandum. Nai giniréng ureuëng nyan ka itamong, nyan ipeuleuen lé ureuëng giniréng. Maka tempat-tempat yang kuat arus kebaikan, arus kejahatan itu akan padam dia. Tapi bak tempat yang kosong lemah arus kebaikan, nyan arus kejahatan menggulung yang lain. Dan atra nyan nyang peugah bunoe nyan penting memang. beuna lé harus tangani. Meunyoe gob iseurang rot udara, harus pakai senjata rot udara cit. Bék meunoe, ideh ngon pesawat tempur diseurang, itanyoe tapreh ngon leumbeng inoe. Ha, ti. Nyoe ureuëng peugét na. Ureuëng lawan pasti na. Hana lé. Hadirin sekalian, untuk kesempatan Waalaikumsalam. Jinoe mari sama-sama tanyoe taberzikir. Taberzikir tanyoe adalah munajah ngon Allah. Taberhubungan hati dengan Allah, menghadap hati kepada Allah. Maka sebenar jih nyanlah saat nyang paleng mulia dan paleng bahagia. Di saat Allah neubi neuteukeudi keu geutanyoe roh lam majlis zikir. Apabila taberzikir dengan hati, hati yang berzikir, lidah mengikuti hati, ha, kon hati nyoe kosong, nyoe geupeugah majlis zikir nyoe, la yasyqa jalisuhum, ureuëng nyang na lam majlis nyan han ceulaka. Apalagi turut berzikir, berada mantong lam majlis han ceulaka. Dan para malaikat akan bergabung ngon majlis zikir nyang beutôi-beutôi berzikir ngon hati. Maka rahmat, nah, majlis zikir nyan adalah teumpat treun rahmat. Maka tanyoe beutôi-beutôi taberzikir supaya majlis tanyoe nyoe jadi majlis nyang han ceulaka dunia dan akhirat ureuëng nyang berada dalam majlis nyan. Taduek mantong inan bék tawéh pih meurumpok si rahmat, apalagi ikut berzikir.